Azul fell-awen. Merci a Mimi. Merci a baba. Lḥemdullah a Sidi Ṛebbi. Astaɣfirullah, astaɣfirullah. Nassim, tgerrzeḍ? Gerrzeɣ a baba. Yewwi-d Yeḥya ad igerrez. Leqraya a mmi, d leslaḥ uzekka. Tudert bla tamusni d ṭṭlam ad k-id-iqablen. Akka s-qqareɣ yal ass. Netta atan yeḥrec, nekkni nedda-yas di lebɣi. Lameɛna, ilaq ad d-yawi kter. Wagi d ayen ibanen. Yya-d a mmi ad k-ceggɛeɣ ɣer tḥanut. Ass-agi zik i d-tezziḍ. Ayen akka? Ɛyiɣ, mi nnhar n wass-agi yessefreḥ-iyi-d. Nezmer ad nẓer ayen? Tikwal ad nettrusu taqeccabit n leḥmaq, bla lebɣi-nneɣ. Ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Smeḥs-iyi-d, ad am-d-ḥkuɣ. Ussan iɛeddan, yerza-d ɣur-i yiwen uḥbib-iw, kter n gma. Fkiɣ-as akridi. Ikumaṣa deg-i cciṭan yettweswis deg-i. Ak-iqqar ẓdem-as s axxam. Kkes fell-as. Teẓriḍ acu ad k-d-iniɣ? As-ssawaleɣ, ahen yessexsi tilifun-is. Ruḥ ɣur-s s axxam, ini-as ak-iqqar ad yi-d-tawiḍ iṣurdiyen-iw, neɣ ad k-n-ẓedmeɣ s axxam. Tfehmeḍ-iyi? Atan wawal aneggaru ad s-tiniḍ. Xaṭer yeɛbed dagi, yugi ad ifhem iman-is, yugi ad isetḥi. Amek i tekfa ihi tmacahut-agi ihi? Ur xdimeɣ acemma, ssetḥaɣ. Oh, tsetḥaḍ? Ufiɣ iman-iw ḥemqeɣ. Ass-agi yusa-d, yewwi-yi-d rrezq-iw. Annect-agi yakk ur yi-d-teḥkiḍ ara. Ayɣer ur d-tenniḍ ara? Ayɣer ur d-teḥkiḍ, ur yi-d-tcawreḍ ara? Ay d-teḥkuḍ timsal am tigi ur tqebbleɣ ara. Fehmeɣ? A Nurdin, idrimen-agi ad ten-neffer, ad nexdem lḥaǧa yes-sen, meɛna ur ten-id-ssutur ara. A Farida, anef-asen ɣur-m. Ad d-rnuɣ ɣur-sen, u ad txedmeḍ apṛuji-agi tebɣiḍ. Ncallah. Ini-as d lxir kan a Nna Saɛda, imi n-tceggeɛḍ ɣur-i. Nniɣ-as kan ad ẓreɣ ma yessawel-ak-d mmi acḥal ayagi ɣur-neɣ. Lukan d-issawel, ad ḥareɣ melmi ad am-d-awiɣ lexbar. Ad k-ibarek Ṛebbi a mmi. Ncallah ur tɣelliḍ ara a mmi. Nniɣ-am-t-id, waqila am-t-in-ɛawdeɣ. Ayen teḥwaǧeḍ aql-i d lǧar-im, ceggeɛ-n ɣur-i ad d-aseɣ. Ɛṭak ṣaḥḥa a mmi, akken qqaren di lemtel, yurwa d yurwa ur ufiɣ wi d-qqimeɣ. Ncallah ad d-uɣaleɣ. Aṭas n lumuṛ ad sqeɛdeɣ deg uxxam-agi. Ncallah. Am akken ur d-tegri tudert, ur d-tegri ṣṣber d leɛqel, ur d-tegri ṣṣber d leɛqel. Lweqt yessenqas tazmert, wissen amek akken ara nqabel, wissen amek akken ara nqabel. Ur d-tegri lbenna n tazart, ur d-tegri lbenna n tazart, qrib ad yenṣel laṣel. Ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, mi d-ṛebba mmi-s ad yerwel. A widen ijerḥen tasa, a widen ijerḥen tasa, teǧǧam-d lweḥc mi truḥem. Ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ad ferḥeɣ ma d-uɣalem. Eh, wallah, xas ur tqelliq ara. Waya d gma, atan iruḥ ɣer aga, ur d-yuɣal ara. Ur tqelliq ara iman-im. War tasa a yessi. Tesɛiḍ tlata ibidunen n l'enduit, tesɛiḍ tlata n saṭini, tesɛiḍ sin les rouleaux, tesɛiḍ sinat les raclettes, sin les pinceaux. Tagi txemma yeḥsen. Ɣyint-ak-d 4 millions 260 mille. Mačči bezzaf. Acu ara d ak-d-iniɣ? Xedmeɣ-ak ssuma n uḥbib, d ayen kan. Maɛlic, acu ixyaṣ mačči tura. A melmi a Yidir? Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, kra n wussan. Eh, lukan ad twaliḍ acḥal umi ttalaseɣ, ad twehmeḍ. Mačči akk medden kifkif, nekkini ttawiɣ ttxelliṣeɣ-k. Ẓriɣ, tettawiḍ tettxelliṣeḍ, ameɛna kridi diri-t. Ma yella twalaḍ ad k-ḍurreɣ, ur d-nenna ara. Ur k-ttaǧǧaɣ ara ad truḥeḍ a Yidir, ur tewwiḍ ara sya. Ameɛna, ur ttɛeṭṭil ara fell-i. Atih, as-ssawaleɣ yugi ad irfed. Semmeḥ-iyi a Ɛebderreḥman mi ɛeṭṭleɣ fell-ak. Ulac uɣilif. Wellah ar a Ɛebderreḥman teɣli-d yiwet teswiɛt teḥṛec. Ur zmireɣ ara ad k-reḍleɣ idrimen-agi teḥwaǧeḍ. Ulac yakk tawwurt nniḍen i sya nɛeddi. Acu ara d ak-d-iniɣ? Rriɣ cwiya di ṭṭerf, ḥwaǧeɣ-t. Ma ak-t-id-reḍleɣ, ad newwet s imeddukal-iw, ma yella acu umi zemren, ad k-id-ɛawnen. Ncallah ad naf. Nekkini d acu ssneɣ, wi ixeddmen lxir, ur iɣelli ara. Kecmet. Axir a Nna Sɛida. Tceggɛeḍ-aɣ ɣur-neɣ di xir kan. Tawwurt-a ma yeččar. Qqar-iyi ma mačči amek ad qqaren dagi ɣur-i. Awa, xas kkes aɣbel. Zid i d-iqqar ruḥ a Nna Sɛida, ma yella acu teḥwaǧ bedd ar tama-ines, ur ttaǧǧa ara weḥd-s. Lxir fell-awen. Ɛeslama. Ɛyiɣ ass-agi. Lḥemdullah ya Ṛebbi. Ya Ṛebbi barek. Ayen akka i tesneṣneḍ? Bɣiɣ ad hedreɣ ɣef yiwet temsalt, mi ur ẓriɣ ara ma yi-d-tfehmeḍ. Hḍer, ad k-nesmeḥseɣ. Idrimen i m-d-fkiɣ ussan iɛeddan, ḥwaǧeɣ-ten. Keččini ur tesɛiḍ ara awal. Tefkiḍ-iyi-ten, tura tzedɣeḍ ad ten-tawiḍ. Ttḥar ara s ayen diri. Ayen akk i d-iṭṭaren, d kečč i t-id-issaǧwen. D kečč i t-id-issaǧwen. Ineɣ mačči d aḍegger ad ten-ḍeggreɣ. I nekkini d aḍegger ad ten-ḍeggreɣ. Leḥwaǧ-iten ḥwaǧeɣ. Oh, d nekkni neḥwaǧ-iten. Ini-d kan d idrimen-iw ad ten-awiɣ. Ur d-nniɣ ara, d kemm i d-yennan. Ayen akka i txeddmeḍ akka a Nureddin, ayen? Ur tesɛiḍ i m-xedmeɣ. Ḥwaǧeɣ idrimen, efk-iyi-ten-id. Acu ad txedmeḍ yes-sen? Wellah ar tikkelt-agi qesdeɣ ad xedmeɣ yiwen ccɣel, siwa Rebbi ad t-iẓer. Lecɣal-ik teḍra yid-sen am usɣar yerkan. Anwa-yi? Mselxir a Nna Saɛda. Amek ad tettiliḍ? Tikkelt-agi mačči weḥd-i d-ruḥeɣ, ruḥeɣ-d nekk d mmi. Allah ibarek. Ibarek. Iselmek. Ferḥeɣ ula d nekkini mi yewweḍ mmi-k. Ṣaḥ-ikem. Ad d-teqqimeḍ kečč. Wwiɣ-am-d yiwen n lexbar ay yessefraḥ. Mi akken neḥreq mmi-m di tilifun, iceggeɛ-iyi-d tabrat. Ad am-tt-id-ɣreɣ. Ḥemdullah imi i d-yemmekta. Ɛni ur s-tufiḍ ara? Tura ad tt-id-afeɣ. Ihwa-yak kan ad tceṭṭneḍ iman-im. Amika, semmeḥ-iyi, ur n-sawleɣ ara, ur n-steqsaɣ ara fell-am. Sɛeddaɣ kra n wussan, ḥaca Rebbi i iɛelmen yes-sen. Ɣliɣ, mačči d lebɣi-w. Aql-i kkreɣ, ad ttaǧaweɣ ussan yelhan. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad n-aseɣ ma yebɣa Rebbi. Imi ur ak-d-yenni ara nnehar deg wacu ad d-yas, ugadeɣ acu t-yuɣen. Am ass-a a xalti, ad d-yas, ad m-d-yawi ciṭ n l'euro. Netta i bɣiɣ, mačči d l'euro. Amek ad tiliḍ, ayt wexxam? Labas fell-ak, yessa lxir. Lḥemdulillah. Ara sskeṛ. Awa, zemreɣ, aql-i diabétique nekkini. Ah ouais. Ihi ad ak-d-fkeɣ aman-nni ɣef wacu nehḍer. Ah, taksa. Mi ḥseb-it, ma tebɣiḍ. Ur ten-ḥettbeɣ ara. Tamɣart-agi mačči ḥaca lgaz ara s-nexdem. Llan lumuṛ nniḍen. Ad rǧuɣ ar d-jemɛeɣ irkelli ayen illan. Dagi i d-ufiɣ twehmeɣ. Mmi-s ay yettneɛniɛ di lɣerba, ay ixeddem akken i s-yehwa. Iǧǧa yemma-s ad tmermid di tbutayin n lgaz. Dagi tekfa ddunit. Nekk akka kra n lmumnin i s-nebda di temɣart-agi. Mmi-s ad as-nessawal ar lɣerba, yugad ad aɣ-d-yessemḥess. Yemma-s terwa lḥif. Win ay yettazzalen ad d-iqḍu taɣawsa i gma-s, jamais ad iḥṣel. Am akken ur d-tegri tudert, ur d-igri ṣṣber d leɛqel, ur d-igri ṣṣber d leɛqel. Lweqt yessenqas tazmert, wissen amek akken ara nqabel, wissen amek akken ara nqabel. Ur d-tegri lbenna n tazart, ur d-tegri lbenna n tazart, qrib ad yenṣel laṣel. Ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, mi d-ṛebba mmi-s ad yerwel. A widen ijerḥen tasa, a widen ijerḥen tasa, teǧǧam-d lweḥc mi truḥem. Ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ad ferḥeɣ ma d-uɣalem. Am akken ur d-tegri tudert, asirem i d-yeggran mecṭuḥ, asirem i d-yeggran mecṭuḥ. Amek ara tili tezmert, ma yili ṭṭuqten lejruḥ, ma Acu tettaruḍ a yelli? Tura ruḥeɣ ad m-d-iniɣ acu akka ttaruɣ. Ini-as, ini-as i uɣrib, tudert-nneɣ tettɣubben, abeqbuq n layas, imar-d fell-aɣ bla cceḥḥa, imar-d fell-aɣ bla cceḥḥa, ɛerqen-aɣ wussan, mqedwan lecɣal-nneɣ. Ma treṣṣu tafut deg yigenni, yettnecraḥ lxaṭer. Taḍsa tuɣ tasga deg wudmawen-nneɣ, ma yeɛmer ugraw. Mi ara d-yeɣli yiḍ, din i d-tettrusu taluft. Yal wa yezha d wi iḥemmel, nekkini d udem-ik ay aɣrib i ttnadiɣ. Nekkini d udem-ik ay aɣrib i ttnadiɣ. Ad qazmeɣ yis wid umi ɣezzif yiles, akked yiruglan mi ara ḍsen, akked yiruglan mi ara ḍsen. Ul-iw, ul-iw yuli-t wadar, allen-iw serrḥent d tiregwa, allen-iw serrḥent d tiregwa. Tajmilt, tajmilt i uɣrib i yefkan afud, i yimru akken ad isseɣzef tira. Mačči am win yeddan di lbabur, iḍeqqer tajaddit si ṭṭaq, iḍeqqer tajaddit si ṭṭaq. Ccmata, ccmata muḥal ad yuɣal d laṣel, laṣel muḥal ad yuɣal d ccmata, laṣel muḥal ad yuɣal d ccmata. Amek a xalti, ça va-tt-i? Ça va. Lḥemdullah, ur kem-ixuṣṣ wara yax? Ṣaḥḥit, ur yi-ixuṣṣ wara. Ma d acu kem-ixuṣṣen am t-id-awiɣ. Ṣaḥḥit. La d-heggaɣ ula d ciṭ-nni iɣman deg uxxam. Meɛna ttuɣ-ten-i. Ṣaḥḥit. I baba-k, acḥal i ur d-yerra ara ɣur-i? Wellah, neɣ d ccɣel. Wellah, d ccɣel kan, d axeddam. Lḥemdullah. Ur tqelliq ara iman-im. Tura ad nessiwel i win i d am-yehwan. Awi-d kan ad aɣ-d-rren. Ay, fṭur-agi, mi akka ad d-yaweḍ. Ayɣer akka i txeddmeḍ akka? Ayɣer i xeddmeɣ akka-agi? Axaṭer tugiḍ ad tecnuḍ ɣer lebɣi-w. Ini-yi-d acu tebɣiḍ. Asmi ara nettemcawaṛ, asmi i d-nruḥ. I ma bɣiɣ ad sɛiɣ gar-i d Ṛebbi lberna, ilaq ad kem-sɛimeɣ. Ihi nekk ass-agi ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ. Ad awiɣ, ad ruḥeɣ, dayen ɛyiɣ. Amek a Yidir, acu i k-id-yecqan akka? Allah, ar d taddart Ferka-agi, neɣ atan, ar d nessefqed-itt-id. Amek i tettili? Allah, ar ata, yettak uberbur, ǧǧan akk medden tiferkiwin-nsen, wallah. I keččini, lecɣal-nwen amek i teddun? Allah, lḥemdullah, dadi, mɛa ixeddim, ṭablu, nettcebbiḥ akk ciṭuḥ tamurt-adi, yiwet yiwet, akken ibɣa Rebbi kan. Ila, am yemma tekfum? Ussan-agi n ccetwa, ur tettlaḥaq ara ccetwa, mi qrib ad nfak. Ad iɛin Rebbi, ad ken-iwefeq Rebbi, ncallah. Ya bu, mi tsemḥeḍ i d-isawal yiwen. Smaḥ. Allô? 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 Iwa, waqila yessexsi tilifun-is, neɣ deg i yella akka. Azul a Yidir. Hḍer a Nurdin, nsell. Amek ccɣel-nni? Ur d-taqsaḍ, ur d-nudaḍ. Mačči akka i nehḍer. Ssmaḥ, wellah, mačči kan wa ay d-ffeɣ. Iɛelleq-iyi yiwen, giɣ yes-k. Ad d-tessiwleḍ, ad d-tiniḍ ur d-wjiden ara idrimen-agi, nwala amek ara nexdem, ah. Yukan ur ttɛuzzuɣ ara, ad d-iniɣ tebɣiḍ ad tewteḍ nneḥ. Ṭṭeggeɛ leɛqel-ik s anda nniḍen. Bnadem izmer ad iɣyeḍ, ḥaca Rebbi d lkamal. Teṭṭfeḍ idrimen-iw a Yidir, ma ṭṭuqten iɛbaden keččini, ad medleɣ tawwurt i tḥanut-iw. Fehmeḍ? Nniɣ-ak, ma ṭṭuqten iɛbaden keččini, ad medleɣ tawwurt i tḥanut-iw. Ur tqelliq ara Nurdin, ass-agi k-nawi rrezq-ik. Awah. Coupé, hein? Mačči akka teddun lecɣal ay aḥbib. Xemmeɣ ɣur-k, xelleṣ-iyi. Ula d nekkini ttwaḥerṣeɣ. Ur ssawaḍet ara ma aɣ-ttwalin medden d yir iɛbaden i nella. Astaɣfirullah. Ad ak-ibarek Rebbi, kter xir-ik. Ur tettxaṣṣam ara, ncallah. Ad wen-d-ittarra Rebbi di lxir. Ay neǧǧa-yak lehna. Steqsi, aql-aɣ dagi, tawwurt teldi, ha? Aniɣer ad d-testeqsi? Uɣal kan ɣer. I leɛnaya Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ acu ixeddem da? Terriḍ iman-ik am akken ur teẓriḍ ara. Inna iḍelli nehder, nniɣ-ak ad d-yas Dda Ɛebderreḥman ad yawi cwiya lwerd. D ṣṣeḥ nehder. Nniɣ-ak-d efk-as. Nniɣ-ak ad tessusmeḍ, ǧǧa-yaɣ tqebleḍ. Ǧǧan-aɣ d atmaten i tellam, imi akka, atni iṣurdiyen-nwen. Neǧǧa-yawen lehna. Ruḥ teɛṭiyaḍ, terwim-aneɣ s timezrit-agi. Yelha wayen akka txedmeḍ tura. Yeɛǧeb-ik lḥal. Tmeṭṭseḍ-iyi, nekk mačči d Ṛebbi. Ad k-sexṣareɣ. Awet, acu tettraǧuḍ? Sya d tasawent, ur d ay-tessineḍ ur k-ssineɣ. Tamezwarut, ṣella ɣef nnbi. Ṣella ɛlihi wa sallam. Tin yernan ar ɣur-s, ad k-ihdu Rebbi, tixer-as i gma. Mačči d awṣaḍ i yi-d-tewṣiḍ ɣef gma-k, mačči d lɛebd meẓẓiyen. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, akken ibedd waybaɛḍ ɣef tewwurt, amek ara t-id-tqableḍ? Lukan i yessin, ur iṭegger ara idrimen-is akkin akka. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka i tettwalim win ixeddmen lxir. Lamana txuṣṣeḍ taqbaylit ay aḥbib. Xuṣṣeɣ taqbaylit? Ih, aql-i ɛeggneɣ-ak-d, tixer-as i gma. Mselxir a Nna Saɛda. Amek ad tettiliḍ? Ça va? Tṣeḥḥaḍ? Lḥemdullah. Ulac acu ara terreḍ s ul-im. Aql-aneɣ nella, mazal lmumnin. A Ɛebderreḥman, lamana-nni yellan gar-aneɣ, semmḥeɣ-ak-tt, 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 a Rebbi wa yeɛlem. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Lḥusin, ad k-d-iɣrem Rebbi si leḥnin. Tanemmirt-ik. Ulac deg-s, yal wa yeḥwaǧ ar wayeḍ. S kra n wi ixeddmen lxir, ar Rebbi ur s-ittruḥ ara. Axi ǧǧa ya Rebbi, zugad ileḥḥun di lxir. Zgiɣ qqareɣ-ak-d, tiwwura n wexxam-agi ldint di yal tallit. Tanemmirt. Alo, azul a Nurdin. Azul a Yidir, amek tettiliḍ? Labas, ula fell-ak? Wellah, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Aql-i tama n uxxam-ik, ffeɣ-d ihi, ad k-ttṛaǧuɣ. Tura neffeɣ, tura neffeɣ a Yidir. Ṣaḥ. Azul a Yidir. Azul fell-ak. Ça va? Ça va. Ay-d ar dagi, mačči dagi ad neqqim, ad nehder daxel yak. Ma la tqelliqeḍ mliḥ a Nurdin, mačči akka i k-ssneɣ. Kulci yekka-d seg-k. Akken ibɣu yili, ur yeqqar ara i tḥerṣeḍ. A Yidir, ṣella ɣef nnbi. Ṣella ɛlihi wa sallam. Ussan iɛeddan i s-fkiɣ i yiwen sya, ur yi-ixelleṣ ara. Armi meyyzeɣ ad s-ẓedmeɣ s axxam. Ɣef wannect-agi, ur bɣiɣ ara nemsawaḍ nekk akked-k ar teswiɛt-nni. Tesɛiḍ lḥeqq. Umeɛna, ihi akk ad temxalafeḍ gar medden. Akken ibɣu yili, ma as-fkiɣ i yiwen akridi, ad yi-ixelleṣ, ur yettɛeṭṭil ara fell-i. Maɛlic. Ata rrezq-ik, semmeḥ-iyi mi ɛeṭṭleɣ fell-ak. D ayen i d-ikkan nnig yebɣi. Umeɛna ḥseb-iten. Oh, ma ulac yaman gar-aneɣ. D ayen kan. Acḥal ḥemmleɣ mi ad d-rzuɣ ɣer ɣur-m, kemm tettekkseḍ-iyi lxiq, ma d nekk ttekkseɣ-am lxiq. Akken ṣaḥḥa a yelli, ulac fell-as. Ihi, melmi ara truḥeḍ? Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ayɣer akka textareḍ Tunes? Yiwen umeddakel-iw i yellan dinna, ad t-id-ẓreɣ. Ncallah ad d-tuɣaleḍ bxir wa ɛla xir. Tikkelt-agi ur ẓriɣ ara ayɣer ḥusseɣ d yir rrwaḥ. Nekk ad k-d-yinin ayen. Ad truḥeḍ, ur teẓriḍ ara tameṭṭut-ik akked mmi-k. D acu ccɣel-agi? Ẓriɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ɣef wannect-agi ruḥeɣ ara hen-id-ẓreɣ. Ilaq ad truḥeḍ ad hen-id-teẓreḍ, u ad hen-id-tawiḍ. Tameṭṭut-iw, nekk i tt-issnen. Mi tt-iɛedda zzaf ad d-tuɣal. Teẓra ur tt-ḍeyymeɣ ara. Akken ibɣu yili lḥal, ad truḥeḍ ad hen-id-tawiḍ. Lukan ẓriɣ ḍefreɣ yir berdaɛ, ad lummeɣ iman-iw. Imi bɣiɣ ad sɛuɣ sserriya gar-i d wi yi-d-ixelqen, tzɛef truḥ. Acu ad as-xedmeɣ? Ilaq ad temcawarem gar-awen. Ttḥemmileɣ ad sɛuɣ sserriya gar-i d wi yi-d-ixelqen. Asma am ta, ad qableɣ yes. Asma ad d-tuɣaleḍ di lehna, ad s-neqqim i temsalt-agi. Ncallah. Ara kan tceggeɛeḍ ɣur-i. Ini ur tehlikeḍ ara. Bɣiɣ kan ad k-in-steqsiɣ ɣef mmi, melmi ad d-yas. Ussan-agi ɛeddan i m-d-rriɣ tabrat-nni, lameɛna ur d-issefhim ara melmi ad d-yas. Ugadeɣ yettkellax fell-i ur d-yettas ara. Ay xtati, ur d-qqar ara akkenni. Am ass-a ncallah ad d-yas. I lukan ur d-yettas ara? I lukan ad d-yas. Ilaq ad tessarameḍ s ayen ilhan. Semmeḥ-iyi, a wakka d-issawalen. Allô? Oui. Aql-i ɣer Nna Saɛda. Ur ẓriɣ ara acu akka yeḍran. Oh! D acu t-inɣan? Oh! Les accidents-agi aṭas, aṭas n lɛibad i wwint. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Saḥit. Akka i d ddunit. Ass-agi yemmut Nurdin, azekka d nekni. Wagi i yemmuten, anwa Nurdin-agi? Aqcic-nni d-wwiɣ ussan iɛeddan, lliɣ yid-s deg uxxam. Yenna-yi-d ad ruḥeɣ ar Tunes. Ha-t-an meskin, yemmut s l'accident. La ilaha illallah, والحبيب رسول الله. حصلت فين في المصطفى، رسول عزيز لا يونس. أي فضلت ربة الأمة، ياك يلكك يشرك اسمس. ذا الخاتم الأنبياء، حول شواد ياسن بعدين. D ayen a Nna Farida, ur ttru ara. Meqqar iman-im. Ayɣer akka i txeddmeḍ akka? Ayɣer i xeddmeɣ akkagi? Axaṭer tugiḍ ad tecnuḍ ɣer lebɣi-w. Axaṭer tugiḍ ad tecnuḍ ɣer lebɣi-w. Tugiḍ ad tecnuḍ ɣer lebɣi-w. Tugiḍ ad tecnuḍ ɣer lebɣi-w. Ncallah lxir i txedmeḍ. Ncallah ad yili tura netta i d amwanes-ik. Ad t-irḥem Rebbi, yella d argaz, ur ittwexxir ara deffir di lxir. Akken yebɣu yili, ad s-nessiweḍ kan ṛṛeḥma dayagi. Ur ɣelleḍ ara. Iḥka-yi-d akk ayen illan gar-awen. Illa wanda tḍelmeḍ. Ur t-ḍlimeɣ ara mi d iyi-iḍlem. Ay yesserwat ur d iyi-yettcawar ara. Dɣa ad tqebyeḍ keččini? Iffeɣ-ikem leɛqel. Ad am-d-ḥkuɣ kra n lecɣal ixdem-iten, ahat ur tettamneḍ ara. Acu ara d ak-d-iniɣ? Rriɣ cwiya di ṭṭerf, ḥwaǧeɣ-t. Ma ak-t-id-reḍleɣ. Ad newwet s imeddukal-iw, ma yella acu umi zemren, ad k-id-awin. Ad ak-d-fkeɣ yaman ɣef wacu nehḍer. Dagi i d-ufiɣ twehmeɣ. Mmi-s ay yettneɛniɛ di lɣerba, ay ixeddem akken i s-yehwa. Iǧǧa yemma-s ad tettmermid di tbutayin n lgaz. Dagi tekfa ddunit. A Ɛebderreḥman, yaman-nni llan gar-aneɣ, semmḥeɣ-ak-tt, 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 a Rebbi wa yeɛlem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Lḥusin, ad k-d-iɣrem Rebbi si leḥnin. Axi ǧǧa ya Rebbi, zugad ileḥḥun di lxir. Ixem akk annect-agi, d ayen yelhan. Twalaḍ mi d am-d-yenna baba, iffeɣ-ikem leɛqel. Ur yeḍlim ara. Kfan-iyi lehdur. Nurdin inǧer-d abrid, nekk ad t-kemmleɣ, muqel ma ad iyi-tɛawnem. Ma yella d ayen umi nezmer, ur nettuɣal ara ar deffir. Aṭak ṣaḥḥa. Tamɣart-nni akk umi tettaẓẓayeḍ kečč akked Nurdin, ad t-irḥem Ṛebbi di lxir. Ma tzemrem ad yi-tt-id-tawim ad tɛic yid-i. D tan yelli-s n gma akked mmi, ad nkemmel taswiɛt akkenni. Nekk ad as-iniɣ, ma teqbel d ayen isehlen. Nelha-d d wawal, ad d-mettu ad tcemmel yawet. Semmeḥ-iyi, ḍelmeɣ-k. Ǧǧiɣ-k gar rebɛa leḥyuḍ, gar lḥif d wurfan, hemjen deg-k. Seqsi-d fell-ak tewsal, ur ad d-lawan. Tḥewṣ-ik lmut, ur nebni fell-as. Ma yimɣur mmi-k, kulci ad as-teḥku, xas ad iyi-tesseḍlem, qebleɣ. Ɛyiɣ, mi nhar n wass-agi yessefreḥ-iyi-d. Nezmer ad nẓer ayen? Tikwal ad nettrusu taqeccabit n leḥmaq, bla lebɣi-nneɣ. Ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Smeḥs-iyi-d, ad am-d-ḥkuɣ. Ussan iɛeddan, yerza-d ɣur-i yiwen uḥbib-iw, kter n gma. Fkiɣ-as akridi. Kwa teẓriḍ acḥal i yexdem Nurdin di tḥanut-agi, ad t-irḥem Ṛebbi. Yezga yettcekti-d ɣef wigad umi yefka kridi ur t-id-xellṣen ara. Netta neɣ kemmini, awi-d kan ad d-yekker mmi-m. Ncallah. Ddunit tettkellix, lmut tettferriq. Ɣelluy, win iḥercen, ad yaǧew seg-s tawankra. Azul a gma. Azul a weltma. Acu tebɣiḍ a gma? Bɣiɣ la peinture gris foncé. Atan ukaṭalug ɣur-k a gma. Ata le choix. Efk-iyi-d tagi a weltma. Yerbeḥ. Bɣiɣ ad m-d-hedṛeɣ ɣef yiwet temsalt. Ad iyi-d-tefkeḍ ṛṛay-im. Ad ig Ṛebbi d lxir, ncallah. Ad tecfiḍ ɣef Nurdin akken i d-wwiɣ ar dagi, tura atan yemmut, ad t-irḥem Ṛebbi. Cfiɣ fell-as, ad t-irḥem Ṛebbi. Tameṭṭut-is tebɣa ad tidireḍ yid-s. Weḥd-s ad tettɛici? Ala, tesɛa mmi-s, tesɛa yelli-s n gma-s akken ad ttɛicin. Ma yella aṭas n yiɛeggalen i tesɛa, ulayɣer ɛni lḥers-iw ɣur-sen. Lukan ur tezmir ara, ur kem-id-ṭṭalab ara ad tɛiceḍ yid-s. Ad s-ibarek Ṛebbi, nekk aql-i qebleɣ. D ayen ilhan. Mazal ad nehder ɣef ccɣel nniḍen. D acu-t? Isurdiyen akken i d-nejmeɛ lmumnin, bac ad am-nexdem axxam-agi. Muqel amek ad s-nexdem. A Ɛebderreḥman, axxam-agi ad iqqim kan akka-agi, ma d-yusa ma ad iḍebber aqerru-s. Amana, aql-aɣ nejmeɛ-d idrimen, amek ad s-nexdem? Akken i ten-id-fkan lmumnin, fket-ten i wigad ixuṣṣen. Tura ma yella tebɣiḍ, d ayen isehlen. Ayen-agi txedmem, d ayen ilhan, ad t-in-tafem d lxir n Ṛebbi ameqqran. Qqimeɣ ifadden deg unebdu. Aman d aɣuru. Tebɛed tala deg-i tessaɣ. Nettawi isem d iḥulfu. Ahat as-yehwu. Yella d wayeḍ d wi qqimeɣ. Ma ulac laman, ay ma ifuk laman. Kra din ad t-awin waman. i tudert, ur d-igri ṣṣber d leɛqel, ur d-igri ṣṣber d leɛqel. Lweqt yessenqas tazmert, wissen amek akken ara nqabel, wissen amek akken ara nqabel. Ur d-tegri lbenna n tazart, ur d-tegri lbenna n tazart, qrib ad yenṣel laṣel. Ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, mi d-rebba mmi-s ad yerwel. A widen ijerḥen tasa, a widen ijerḥen tasa, teǧǧam-d lweḥc mi truḥem. Ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ad ferḥeɣ ma d-uɣalem. Am akken ur d-tegri tudert, asirem i d-yegran mecṭuḥ, asirem i d-yegran mecṭuḥ. Amek ara tili tezmert, ma yili ṭṭuqten leǧruḥ, ma yili ṭṭuqten leǧruḥ. Ur d-tegri lbenna n tazart, ur d-tegri lbenna n tazart, ula d aferrug ifuḥ. Ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, ḥulfaɣ mi teḥzen taddart, mi d-rebba mmi-s ad iruḥ. A widen ijerḥen tasa, a widen ijerḥen tasa, teǧǧam-d lweḥc mi truḥem. Ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ḥezneɣ mi teǧǧam ass-a, ad ferḥeɣ ma d-uɣalem.